Mas sekarang sini thani ani thani kaisa proposal sab eme nobo borok YY open air market imported chebo phatarni manika hamtu bui oro open air market bo phang tolawon borok hongo bazar khuloknai sari bazar pane abhaike kaisa abroad ni kaisa concept bai oro khumulwng teibo tourist hotonani teibo obhai quality mani man thoknani chini borok rokno job opportunity dinani bai borok kaisa proposal phemani Kai age to borok je jaga sanmanu kau murti nungklogo sanmani aro parking tarking rone osubida jaga kisa company chengaro oro dekhaile mano ne oro koksa long 6 month ni 6-7 month ni pore yagulo chengaro forest ni o bisisa jaga oro na apato khailege obo actually chini khumu YY je import open air market khaima bai chini khumulwng tourist tabo bangnai tourist rok phainai chini boro rok job opportunity tai bongnai taibo khumulwng naithok tai gathering khaye o jaga business ni tai opportunity khainen bagai omo katal kaisa step chung taibo one soklai tongo khumulwng no bai taibo bahike develop khayo or taibo borok no tuman development khaiman kaisa economic ni scope khaiman jemon chung kok salai kya oro recently fountain music fountain kaisa chungoro khumulwng park khaina nai tongo water fountain park abo khaina recently sin abo sanction ang thanga 11 crore ni aboni yaglo chini tourist cottage daktina aram bong sinai tabo chini 11 ta tourist cottage aboni loge chungoro wan soklai tong kaisa chung tram chalonani o dosaram ni simi lama ni simi khumulwng berai glass ni tram lama ti chole nai jat ame tram bai khe borok rok thang phai ekta tourist attraction kheno tram ni bagi bichwan soklai tong tai kaisa hangke ke borok nok bisingo no mane Jammu Kashmir hai Switzerland hai taming kuma bono snow house kaisa khaine ni bahine chungwan soklai tongo mane o jaga Tripura ni joto tourist rong chung oro tubui oro ni attraction khai sapung oro ni kate tangai oro economic grow khai bahike khai mana aban bagi chakate mo ye bahine kaisa tinin chimi katal step rwkha om hai khai taibo chung teruk tabano bahike taibo develop khai man aban bagi chesta khai tongko bu borok no belaiken hambai ye ni chini founder rok no borok ni jotor ni committee ni organizer rok no borok ni loge chung tongo borok no jesung mansa chung support khainai borok no chung request khai tongo borok muni suni nangmani manai khani rok taibo tubui oro hamni no borok jodi phanangai tong hake really chung bono town khai manai hambai bisi